I take it in, but don't look down. 'Cause I'm on top of the world, eh? I'm on top of the world, eh? Waiting on this for a while now. Tres críoch mire chluthe ceannis comógaíocht an na hÉireann Chaibhíle sa 16 bhí a 8 creibhéireann díag buairt ag Rina Buckley, agus bíonn chiad mróir a bhí mar chaptaíon buacach sa dá chód. Tá loch takeíochta imróirí eile agus na meáin is strachailt chun cruisís dhéanamh ar a aus is a bhíon réalt úl iltréthach seo a bhuaig an ilach radam. Ach ar chuig an saomh súntasach den phobal Chorcaí, thar fór ábhar.